Silunijan Northern Range atum pen ke ongbung kanghu athengpu kenep palong lason si kai aporoson si ingnam raikom saikha tum chirok tok pen ajok joy pen birta longsi patu meaning de ajo porphai sira chiti mapor malom diupani constituency ka parlo bornilja mujudar arongalom pen forest guard birta timung pen jalin pon se ari sangho tum pen in dampar motoralong pen ke ongbung kanghu athengpu nepalong bangso athengpu motoralong ke thabom hutsi birta timung lapenari sangho tum nep dunong pusi birta longdo bonta kachong hubek abang phubang phetum men ke kat pena jok kachong hubek atuma phan nep ingnang ponlong de terlo mate pang thek pon thek thede lopi khiran ke atum kar johut asia pronop teron hin pen nang pachini do lason se kaching nang check agari mate dampar bearing registration number ke S09C3424 pusi pang thek pon tapi de asia pronop teron hin pen thengpi kachong atuma phan kanghu asai claim kedera akaprek a business claim ro asonte messenger pusi kachuningri mate pachini pon tangte sep pronop teron hin pen lelam thiar juseu ladak nitula dancing arong la pen mojadar arong la highway pen indut bahini umune thepi kanghu alam ajuding lui pen nilitu marjulong si towe bangke pu nili staff alangli birta timu forest guard alangli pen patir pipon si towe kerep dam laso asai bang begiglo silaso asai ke deng hut alangli team hoi towe baji si apor malom si alangli laso 10 wheelers dampar truck alangli ne biglong lo silaso kene bahut bang approximate 10 cm cubic meter bandui lapen government bilu lag sibak amui duigi lasi details pe bane niltum non si measurement enik bomla lapen hala kachong hu weg amuni tumange towe aju masi alang litum la alang lituma team kedam la solam arju lo masi kadik fit lo lasi nilitum haladak laso kiri ga guru kod mobile handset bustami silong iglo silaso mobile handset pensi nilitum towe kachung ho sai kumama si involvement maladak nilitum gitarli igbom no kibang zirni sami laso da khangai tum asai ding palo yung sa lasi nilitum bangke thengpi kachung hu alang litum against bustami nilitum silunjaran spen banga dinglu pen bustami asai ding igbom no lapen nonta den pon igbom lang alang litum la action squad bustami la alang li birta timung si party pibom no Ronga gora pen berta pang rapon Lawrence Lekhe News 24 Karbianglong